Amene. Ya. Mana yo por pese ya. Tu il fait to Yo. Tu il fait to. Eta tala mai lava. Le fait to ya ta to wa ya ma ya le. Ne fia fi foi fatalo fa tu ta to wa inga. E ko e kase ska ko pese ai. Wa eta pena mo le ola e fa va. Wa yesa o ticket mo le ola e fa va. O yesu o ticket. Ia le la fa fonga ba ye pese le You can buy a ticket to Paris. You can buy a ticket to Rome. You can buy a ticket to Sweden, but you can't buy a ticket to the heavenly home. Jesus is the ticket to heaven, and all is gonna be so nice. Jesus is the ticket to heaven. He's already paid the price. You can buy a ticket for a boat. You can buy a ticket for a plane. You can buy a ticket for the subway, but you can't buy a ticket for the heavenly train. He's so nice. Jesus is the ticket to heaven. Here's your ticket. You don't have to worry about a cancellation. You can travel in first class, so go ahead and make a reservation. Jesus is the ticket to heaven, and Lord's gonna be so nice. So nice. Jesus is the ticket to heaven. He's already paid the price. He's already paid the price. He's already paid the price. Patang sa ticket mo, Australia. Patang sa ticket mo, Amerika. Patang sa ticket mo, New Zealand. At level pa sa ticket mo, Lamang Sunan. Patang sa ticket mo, Australia. Patang sa ticket mo, Amerika. Patang sa ticket mo, New Zealand. At level pa sa ticket mo, Lamang Sunan. Awao. Yes, hallelujah. Le to pole wa tongi Yesu le tau. Na mali wai lo tatu ali mo tatu faola le tau le na. Ma ne foi ma fo fongo ne fatu pesi. O le ticket le na. Tati sa ili tuai le ola e favau. O le talio Yesu e ve mali I ma faola. Talia na upumoni ma savali na upumoni. Ya. Fai o e sauni mo le ola e whaavavau. Saunia I tātou mo le ola e whaavavau. E whaaftai le atua, whaatarofa atu I pāanga uma a le tātou porokalame. O le Christ Crucified Ministry. Ia vi ia le atua o le porokalame fo I le nei o le e soto le whianga fou. Ia so lua taitasi umalava. Ia e whaatarofa atuai viua sa le tātou porokalame. Ia e le ngata fo I leo uo mai masani. Whaatarofa atu ia te o tō le suafo Yesu. Samoa e maisi o tātou ta māma tina mātutua. Whaatarofa atu ia te o tō. Ua fua loa lo o tō soifua. Ai whawhitai le li. Le ola mai malosi ua tu inatu ia te o tō. Whawhitai fo I whanau po ainga o lo
fai le faiva o le tausia o tātou mātua. O loo i le atua lava le whamanuianga. Ma ese le tāua fo i o le nei mea tutono le afionga pa ia le atua. Ma lo tau atai, ma lo le whamalolosi, ma lo le tatalo. Vi ia le suafa o lo tātou o li o Yesu Keriso. Lo tātou tamā o le langi. Ua mwhai ai o na maua le nei malosi, ia, maua le ola fau. Ia, whaftai, whatalofa atu foi, sunga le whawhengainga. Ma lo whai o le whaiva, o lo tau suina le mai o le ola. E tui pēa i o tātou tangata. Ina ia maua e sa moa le ola e whaavavau. Langa le ola e whaavavau e le se me whaingo fie o na maua. Ai se a, langa lo iai le te Apollo. O lo iai le li o le nei na langi. O lo whaasala vei. I le ala whai mai e iai le maangau ma le maa whaala vea au. Ai o le tala tusi pa i o le ala tanu. O le ala e anu ai le kemisiano e pa ma toi tui lunga. Ai se a, langa i le malo lo le fili. O lo lama na paua leo le mea satani o lo whai. O le tau mo whai e toso i lalo, e tau mo whai e pa i lalo le tangata o le alii. Ai whawhetai le atua, e maua lava le amanoa. A tātou te leo atu le upo le atua, i au te whataro whatu le sunga le taitai. Ia pasta Kelmete ma le whaletua ia Amy Warren, ia whapea le whanau, po le nofo alo. Ia whataro whatu le suafo i Yesu Keriso, lo tātou ali i ma tātou whaola. Ia whataro whatu fo i le sunga i le whawhengainga ia Isaiah Melbourne, ma le whaletua ia whapea le mafutanga, ni ia le li. Whataro whatu fo i le sunga i le awao ia Lance, ma le whaletua ma le mafutanga i Aukilangi. Bi ia lo tātou atua mālo le whaamalolosi, ia e mese fo i so tātou uso, ia whataro whatu lau sunga le te akono, a whele, ia whapea le whaletua ma le nufahalo, ma le ilunga le afionga pa ia le atua. Ioi, o le mesili o na tāua, o le maua o le tātou awanoa, tātou te tala noa ai le afionga pa ia a le atua. Ia vi ia Yesu, a tātou te leo atu le upo le atua se i o tātou te talo. Whaftai lo mātou atua, lo mātou ta māpa ia o le fio i le langi. E mamao lunga le mea te fio ai, ai tumu le langi ma le lalo langi, i le whengao i o lo nganga pa ia. Vi ia oe lo mātou ta mā whaftai le nei afiafi. Whamanuia ia i lato uma o e mai moa ma mata ma whaalongolongo. Ia o tau tala fo i lau afionga i le nei afiafi. Ia ina se nganga lo mātou o tua. Talo fo i e tū ma te te atu i le nganga le anga o tātani. Le nganga te te i lau upu. Le nganga whai i lau upu. Mātou te te ai i suafa manu malo Yesu Keriso. E tinai ai mea pou i uli ma mea leanga satani o lo lave mai. Ai whaftaita mai maua mātou wa manoa. Mātou te whasoa i la upu, mātou te talatala noa i la upu, whamanuia so mātou atunu o Samoa. Whamanuia le whafufonga Samoa, o ai lava e whafufonga. Mātou te talo ta mai a talia le whaalongolongo a lau, lo atunu o whaalongolongo maripoto. Ni ia oelo mātou o tua, ia whaftaitele le nei a whiawhi whamanuia i la tomu oi fo i o mai, a ai o whale mai o atu iai. O atu e lau whamalolonga. A ai o whale pui ta ma i au ngā lato nofo sala ia sala mō lato roto. Mari liu mai ia te oi. Ia oi fo se tasi, ia o mwhia maua le fisosoani i lungo le ala. O le vau, o le sami, o le ea, o whea lava le ie. Ia o atu iai o awa lofa a wina se tasi. Fisosoani ia te ilatou i le nei tu lalo mātou atua. Ia whamluia mai fo i le ie. I le tula i la upu le tangata whata waa lava lo mātou tamā. Le se poto le se iloa. Ai au noa ma le manoro nganga pa ia mai a te oe. Le poto ma le vi inga e mai a te oe lo mātou tu. E fo i ale vi inga i a te oe. Au a oe te tau i ai le vi inga. Ai fo i le whata waa i o mātou tangata.
whaafitai tama. Amen. Ia. Sa moa le tunu pele. E le mawhaina tuina ina alo le rofa ma le anga lei o le atua. Sa moa o te ofo i se sa moa na te le sila fia le alofa o le atua. O le ala foi le na whaavai ai sa moa e whaavai le atua. Ai sea na paua le o le atunu e tā alo le afiafi o whai ngā lotu. Whai uma lotu a inga. So po whea lama la le tō le lalolangi e alu i e sa moa. E tangi lama le mea lea. Whaamawai lor tō ina po le la whawhine po le atali po ai lava. O le upua le al whaiwhea tau tuana le lotu. Ia, tato ora i lotu. Ia tato mau ai se mea le lei. A e whawhetai le atua. E ese le matautia o le atua. Ioe. E ke po whea lama la e moru i e ke siango pe lafi kongo le karongi vai. Pe moru lalo le moenga. Wai sila fia e le atua. Ioe. Sa o leo le bibi i aleska maa loa sa moa. Io vai pe o ke lafi se karongi vai fa e ke sila fia. Ioe. Po whea le me kako keo iai. Le ai se kako lafi kanga i luma o le atua. Sila fia e le atua. Ia oe maa. So, ona la me kako ke fai mea se ai me kako fai mea vale ai. Langa la sina fia le atua mea uma. Ia, ai whaftai ata maa ma whatever noa. Praise the mighty name of Jesus. Glory, hallelujah. Ma whatever noa. Ma whatever noa. Fai noa. Fai noa leva noa. Auangi makua kango lima dua iai. Ioi. Fai leva noa wa mai ele atua. La mosino pa malosi nei fiafi sa moa para fafonga. E le umalamba le fia tal noa le mel nei. E fa pelo na fa upunga. Sa moa ia tu mau le fa tua. Sa moa tu mau le fa tua. Auanga le upu e sau le mutu. Ai e loa le meta o le fa tua. Ioe. Sa moa o le kele o le fa nganga o le fa tua le iai. O fa le kongo ia ka kusabo. A le fa tua. O le mema kwa e fa lango ai. Fa mai o le fa tua. O le fa lango i mele va aia. Nanga le upu le fa tua. E le se upu nganga kaukala inka ngaka i yaso freso. O le upu ke siango o le upu le fa tua. Ioe. O le fa tua. O le upu o le vao oe ma le atua. E ko ngeki mai ai le atua ya ke oe. A le ai so fa tua. E le ai mawhainga ko ngeki mai le atua ya te oe. Po ala u me fai. A le fa tua me fai. E le mawhainga ko ngeki o ma le atua. E mawhainga e whaia mea ke kele. E mawhainga e whaia le mea. A e le mawhai nga makua i ko ngeki oi le atua. Pe a le so fa kua. Langa le fa tua. Fai matala tu spa ia. E fia mai ai le atua. Longa winga la le so fa kua. Fa ngoa ane atua. Fa pera sina me sina fosi fai tau la tato o e nefiafi. Sa moa fa tua moni le atua. Walanga o au maia le mea lea. Langa le mea le yasonge. Le tau tala ai paulo le. I le tusi le a Timoteo. Ma le tusi na Timoteo na e Timoteo e whawhai mua. Fa mai wa tau tino mai e lea nganga. O aso e ngata. E koa kere ngaka koe e se me mkau por whakua. Leo ka koe e mai kaimi lea. Mena lea o te toi wha losi e toi Samoa. I le upo le whatuatua. Langa le kaukala e tusi la Timoteo le wha. Fai mai. Mo Timoteo tau pe wha. E le iare. Le fai ma fai tau atu. Mo Timoteo tau pe wha. Fai mai. O aso e ngatai. Ke wa.
Ia ke longa ngai sila fia uma isi tangata. Ia o ngai isi kanga fo ele o sila fia lelei. Timoteo fa mai. O lo tau tino mai ele anganga. E o ese nisi i le whaatua i tau sanga amuri. La tau te whaalongo i anganga i whaasise ma mata upo te moni. O lo tau tino mai ele anganga. E toi o ese nisi i le mata upo le whaatua i aso amuri. Kau kingo mai ele anganga ma kwa i lole leia ele anganga. E o ese kangaka ni maka upo le whaatua. E leo fai mai e koe o ese kangaka i loku. E leo fai mai e o ese kangaka mai mea wha leanganga. Sa moa, o le upu le fai mai, e o ese tangata le mata upu le whaatua e kumu loku, kumu i mea wha leanganga. Crusade o ame kumu. Ai fai matana tusipa ia, e koe o ese. E koe o ese kangaka mai mka upu le whaatua. O aso ngei. Ko wa ai kai mingai. Wa kere nga ko wale kan kongu i le atua. O kere nga ko fai i le atua sa meo o kukupu ma le lalangi. O wha mai ma. Le ala tau tala i Paulo. Fai mai o aso amuli. Aso ngai. O aso fai nga ka. Ea, ko o ese mai ka ka po fa kua. Ke loa. Me ngai lo me mor ka ka ora kingo. Fa mo kingo. O le whaatua. O pauanga me ko ngeti ai oi male atua. A whai o oe ngai ke malama i le mea lea. E makua i agria, 100% agria i oi le mea lea ke whai kuai. Langa o ka ngaka whaakua i le atua. I le popole. Le ai se me popole ai. Le ai ma se me popole ai. Mai whai malika le ma wheo a Yesu mong so. Ia le au ke siango. O a so o ia o Yesu. Man boko ka ngaka fe me kala Yesu. Wai. A peilo ko fa akua o le forcing up. O le forcing up kai pese fa kusaiko. Tau te fai atu i le maunga sitia. O fai mai o le si mele le tupo e fale tono tato. Langa e peia ele mingoi. Peia ele nga lue. Ele o skaka fa akua. Kesi ango. Ese mea ngai lua. Ese anga luenga. Ese le meka o le whakua. Ese mea ngai lua ke sianu whamamole. Langa i ke ua vea lo unga lue mau mea ke whapeala ki whakua. Ai le ai ele o mea ngā. Tusia Paulo le Roma e wha. Ke mga e kawa ke ki oile mea nea whamamole ke sianu. Sa moa e leia whai o le mea whai ka waku kusi. Le Roma ngai wha. Se fai tau atu le Roma ngai wha. O le nei. Peo se asa tato upu i mea na maua i la le tino i lo tato ta mao a pere amo. Awa ana tau ami o tonu ina a pere amo i ngaluenga. Po ua ia te ia se mea mita ai. Awa le ai lava i lumo le atua. Awa se a ea ua fai mai ele tusi. Na whaatua a pere amo i lea tua, o na ta ua i lea i a te ia e whai maami o tonu. A o le totongi o le whai ngā ruenga, e le ta ua lea, o le arofa tu noa, a o le tau i lava. A o le ua le ngā rue, a e whaatua i le na te tau ami o tonuina, le ua wha le matau. Ua ta ua lo na whaatua o le ami o tonu. Mangingoa le upu. Ele ia inga ruenga i maka upu whakua. Ele ia inga ruenga. Koe whafonga mesa moa ele ia inga ruenga i maka upu whatuatua. Whai matala tu sipa ia kuse whakaungi. Nga kauami o konguinga pera. Mere kauami o konguinga inga ruenga. Nga kauami o konguinga pera amo inga o whatuatua. Whaatua i le atua. Langa le ese a kako le fese i koe ngā mea nei. Ai o ke longa i anga e malama i tusi i kusi nei. E feso e lua, whai upo e valma reiva. Te wha mau kua kware mea sa mua wha mamore. E feso e lua whai upo e valma reiva. Wha fonga mai.
Awa o le alofa tunoa ua whaaola inai o tou i le whaatuatua e le mai ate o tou fo i lea a o le mea ua fua ina mai e le atua. Whaipua iwa e le ona o ngā luenga ina ne i mita se tasi. E le ona o ngā luenga ina ne i mita se tasi. O le sa o i o le kala lea. Samoa, ua kele ka kou ngā whaasi se inga, i le upu lea whai mai, o le atua, o lo ngā lue nei lava le atua. I, o lo ngā lue, a o le ngā lue ngā le atua lai whai. Lea lai, a waku kanga ka vo i loku i ama whai mai, o mai e ngā lue, o mai e ngā lue, i le ngā lue ngā le atua. O lale ngā lue ngā le atua, ngai ngā lue i kamaka. O lale ngā lue ngā le atua. Le ngā lue ngā kupu ai le whakua. Le ngā lue ngā le kaukala i Iakopo kupu ai le whakua. Langa le fe se e fo kamaka le kusa Iakopo. Filosofia i si kusa Iakopo. Ai wha mole e se le mangingo o kala moa Iakopo. Mea ngā le whakua e whametala a Yesu yonga. A peiro ko whakua le forcing api. To te whai atu le maunga si tia. Lalo wingo ngā mea. Say it. Ele o fai mai a pe ko fa ko singapi na ko ore masu pe i fongi pu tau sa su ai le maunga. No, fai aku le maunga. That's the power of faith. Fai aku le maunga. O le mea nga le manga o ia le tua e ko ngeti mai o e ma u ia ke ia la ngai power le mea le ka o fa ko e power le mo ko power le me ka o fa ko mea nga le ala inga fai mai e le o ngā luenga ina ne i mita se tasi. Ia, a ko vai le kalangoa ngā Yesu le kalangoa i ma. Le kalangoa mai Yesu le matai o ono. Matai o ono, fai upo e rufu wha. Sei wha umare mea ngā ese le maa ngai o ina. O le wha mausali inga le kei langa le kau ke kalangoa i tusia le apostolo. O le tato talango noa i tusia a Paulo. Ai se ka ko ola po la se fe kalai nga Yesu i le mena e ka o fatua tua ya so e fola tusi fa mol le matai o ono ya fai o ngai la kus ai fa lo foi fa fonga ma le poto o le matai o e se ma ngai o mol fa soa ya pitli ko la fa soa ia kusi pa ia la fa soa ai le anga le so nga wako le faso ai le kusipa ia e ka kaunga nga kusipa ia ai e sao ma komu le afionga le atua matai o ono le la fai kaua kungone le fai upule lo suma le fa se yo o se me nga kai fai upule lo suma le fa ele ai se na te mafaya ona ia li e to alua awa ino ia i le tasi ai alofa atu i le tasi ai le olea e fa pipi atu ia i le tasi ai fa le o nga i le tasi ai tau te le mawhaia ona auna i ni atua i se atua atoa tau te le mawhaia ona auna i le atua atoa ma mamone o le upu mamone le i o le fa sa mo sao ai i le meka o le mani mamone o le tupe fai mai lea e le mawhai no tau au na i le atua ma le tupe longa winga o le winga kala Yesu o le akua ma le kupe e se mea ia e akua fo le mea lea o le akua lea ma le kupe fai mai lea e le mawhainga au nga inga mea ia asia awa fo ke paloka ia ke musu ke le paloka i lana ringo le mea nga fe momo wai o le loto fe momo wai o le sikaini o fai mai mele i fia i fai mai mele i fia i ai ke lole ba o le tua ma le kupe o me ke mga o e kingo i ai ke mai lola e oki e kakaroro i le kua pa pengale au nganga le skangaka ni oi o la au nganga le skangaka au ngai le kua ko au ngai mamoni o me uma na fa mo le kupe fa mo ai mai lola oki se kakaro mai mo ika o i la woso ia woso i le kua e lua mea na e alu solo ai langa nganga wale no polar mea la iai mea langa fai mai Yesu le fai ko o nga mai fa penga i le kua
au ko manga e fai dia e kupe mo ko o fai kupe ku una ruenga le ku ai fai kupe ai ko manga o nga mai le tua ko kupe o mai o le winga nga tala Yesu fa fonga le fai tau pe o le mea lea o te fai atua i ate o tō aua ni o tō popole i o tō ola i mea tō te ai ma mea tō te inuai po o tō tino i mea tō te ofu ai e le siri ea le ola i mea ai ma le tino i le ofu i o tō vava ai i manu wherelei fa alfonga le leia sa moa le mea lea le kaukala Yesu i le me ka o tangaka e vakuro wha kua ia keia mai i o tō vava ai i manu wherelei la tō te le ruru saito pe sele pe wha putu i le whare saito ai whangaina i la tō e lo la tō ta maa o le rangi ta moa o le wa mai e Yesu le mea le whai mai ko ke va ai manglele ko ke va ai e le ruru saiko e le o e whaingi ngā ruenga e le ese me o nyai e le whaingi na ko whe au whai mai la e le whapuku saiko ai whawhangaina e le tama o le rangi whafonga se whai kaua ku per me lea whamalbore o le mea e le siri ea le wai so ia o tova va ai i manulele la tau te le lulu saito pe sele pe whaaputu i wharisaito ai whangaina i la tau e la tau tama o le langi e le siri ea lo o tau le lei i lo la tau e le siri ea kangaka nga whai e le atua lo le mangulele a whai e le lulu le mangulele mane e le siri ea la oe maa e le siri la le kangaka whai e le atua lo le mangulele a lai whanga e le atua e ngoma se whi au e whaia. O le aka le ngāra me ka o lefe me Yesu, me ka o kanga kai whaarango lango i le atua. Kanga kai whaarango lango i le atua. E le popole se mea ai, le popole se mea kasi ai se a. E whaarango lango i le atua, a whanga e le atua le maunele. Ai se ala le whanga e le atua o e ma. Ka ua ma whaia. O le mea la mai kokongo le mea ngā, o le whakua kua i le atua. Whakua kua i le atua. Langa ile mawhainga nga whawhanga mai o ele atua. Pea ele whakua kua. Hallelujah. Praise the mighty name of Jesus. Glory, hallelujah. Amen. Hallelujah. Thank you, Lord. Hawhitaita mai la upu. Hallelujah. Ele wai eso o tou na te mawhaia lo na popole o na whaatele ina le umiolo na oranga i le kupita itasi. Se afo i le mea tau te popole ai i ofu ia o tau mawhauwhau i lau tarotalo. Ola. Koe saufu i le mea lea o le vau. Pe whapewhea o na tupu la tau te le ngā rurue, la tau te le milo foi. A o tau te whai atu i ate o tau. O Solomona malona matango fia tele, ma le ofu o ia e pei o se tasi o nā mea. A whai e whapea o na wha ofuina e le atua le vau. O le whanua o ola mai aia i le aso e lafua ina a tae au i lo ngā umu e le siri ea o na wha ofuina o tou i le wha atua iti iti lea la kaukala Yesu me ka o whakokua lea kaukala Paulo i le me ka o whakokua e le iaihi ngā ruenga a le wa leva ngā kalangoa Yesu pa mai Yesu sa ili mo mo malo le tu mala na mi tombi o nga fa popo ele o fai mesa ili le malo le tu mala mi tonu na ko ya le ko sa ili mai si au mea mangisi mea le ai e ke mo lo le tu mala na mi tonu le fionga le tu e ola ai le mi kongo le tu ne na fa mai le tala tu spaia e fa popo mai ele ka fu e mea nga sa ili mua le malo le tua la le winga menga a e mau le ami o kongo le tua e ale lo fa kua i le tua e fa popo vai a ke oi mea e fa popo sa bola tu pele menga wa koe vaku ai le mta upo le fa tua la ngai ngalo ya kako o kako mea i e fai kako ke mau ai le ora fa va le ai sa moa
e ma kwa no wale me nga o le fa kua lo foi la ya ta to ia me pe lenga mai lunga kuspa ia le kala bo mo ai su lunga le fa i pule lu su fa ele ai se e kapu ai me lua ele se kapu ai me lua ka ko fu ia le kule ile le vai mo e kalesia le ma moi fa mo le ai o ko fa pe mai ki ngaka linga fa mai so le ama ele ai fa so a e fa so lava ka ko ia le ma moi fa mo le o le kupe o le mamone ma le atua la mea la inga fa mo le kupe ele fauangi malo le atua se kupe ele faua ele malo le atua o le fa kua i le atua e kango mai le atua ai sa ili mo le malo le atua fa popo mai ana me le fai e sa ili mo kupe o la me sa ili inga mea e ki ngana fai kau ko la fionga pa ia le atua la ka kingo mai ele fai fa pena le loku ele fai fa pena nga ngo kangaka fia mau e kangaka le meka o le ola sa o loto i lumo le tua sa mona tu pele me se ya kai o e kalesia ele ko ku la lo me la nga le o fa o nga e tu wo le kaimi wo ngaki mai le tua la ya mau wa la fa mai o si lo va nga le kangaka o si lo ko ko loku mo kwa si lo wa kanga ke kongo roku wa le ka wa anu le me vangale o le si e pipi i lo le kofi ma kwa nga lue lo o le si se lo nga le kofi ma kwa anu le akoa ya fa fe la nga wa le ka sa o kanga ka ile ai le kofi ya go kanga ka ma lo le tua ele le kofi o le lo for kanga ka ile tua ya lo fo ile tua ke lo iskelsiamo walu le se mea ia la ko kua pa le malaia foi mai pa le malaia al mo le pa la mio tomu le pa fo la mio komu ia aya na nga kango le limo le tua asia al kala ya kabika makua fa le komua aya foi mai ya le tua ku kusala roko sa boa ele o fafo fai mai le mea ele o fafo la mo sika ka le maka mo fia upu ele mili keloa a fai ki ngano noko ile upu ale atuale la unga ku mana unga ku se fa mo le ai ele o mako le la unga ku se me ki nga o le upu ale atua ki nga ai saboa o le fusi al falaka a ele kuia e ngai lo ke kuia lo ngai lo le ka karofa e la bea roa na ilo le ka karofa ai lo la bea o e comments mai lunga i pe ke a kensi mai ke o a kensi mai ke lo a kensi foi la uso e ke a kensi le upo le tua la ngara fa le upo le tua ya ke o le me kamfai ai pe ke fi faria e se le ta ua ke le fionga ne tua la foi ka ko le si la sanga o inga foi ko ka foi le tua ko mai foi ya ke o le si me ai fa fe kai le upoleri mo ka masangi ai na ka ola o foi fa ola kanga o fai ai kala fai mai kala ka ke le popole ai ese a na nga le ka ke ro fe me ro fai kala malo io como fa ola kanga mo ko fai kala malo fa me fai kala malo o kala kusao eles kala malo kala kusao io ma le simia io manga o aka ko fa ole o le aka ko ke ro o le va ta chou matangata ta chou o sa mo ma le va o mai stangata fa alo fa le va a o le kua malanga upu e le ilo e le kua fa alo ya ke oi e ke manga fa alo ku le kua ya ke oi e ke manga o e fa mo le aku le tua ya ke oi su e ko ko ku sipa ia po ia se me fa mo le mai ile tua su e ko kongo kusipa ia o se me fa mole mai ele tua ya ki oi ma le se me langa fa mole loa ia wa pe lo la ka ko le ma fa fe kai ia le upole tua e ku sa o yo ka ko ro ko langa fa mole mai o ka fio lai e ma ko e mulinga fo le faingo ka makiki va ngale e ma ko fa fainga ka ko le fio ngale tua ai fa fe kai le upole tua e ma ko se lau ma ya ka ko io e ma kwa yo fia wa ya e ma kwa pa kongo ya kaika aya
ia mo kwala ngonga sala mo ilu mo le tua ai sa fia mo le ola e fa vau a fai ke le fia mo le ola e fa vau ia mai mo ke mi ke roku ai a fai ke roku ke fia mo le ola e fa vau sala mo ilu mo le tua sa mo langa e se fa ka na nga pe le ka ke le va ia ke mingi le palasi o ki vo kanga ka ngaf o ki kanga ka ngei le lo ka ya e o ki vo kanga ka ya ai le lo saungi mo le ora fa va na power mele sa wa sa ka ni destroy ka ko ia au nge o ka ko wo le ora fa va e a mai le me ka o mui e a mai le me ka o le fe ai ngai e mai le me ka o le fe ka ngai o me o manga le sa ka ni mai wa le ko ula wa le ko mupia wa le ko mupia wa ka ko le ko fa wa le ko fa ka anga o le ko fa ka anga wa le ko muli lua wa le ko muli lua ala le me le ku me ai e vai e ka o le fe ka ngai o le mui o le fa kala do e mafia ke le me ngal fa kala ka ke i wa ke fa longo o so le boi lo o mo au le fai kala se le fai kala ka mi Yesu ka maka ai le fai kala fa pena au le mui fa pena fai kala ka mi Yesu ka maka o le merci ko sili ngana ka ua fai kala ka le lofa male nga le o le tua ia ke oi pe a fai nga ke lofa le tua pe a fai nga fai ko le tua se me le ia ke oi ese le ta ua ke lo le fiongo pa ia le tua au le e male me fa moi awange I lost lo fa ko I le tua awange I lost lo fa ko I le tua ele anga o me ngai fai na ngor kala ku sipa ia muli aku o ngar wenga le ai ia awange I lost lo fa ko lo ma fuka pe ma le tua ya so uma lo ma fuka pe ya tama ya so uma mai fai ya ku tama o wa le ngei mo oe ia e alofa mai e kele le whainga kao le o langa nge sa badia. Le ai se me ke whaale ko ngoi pia whapenge inu ke mafuko se mafukanga le lei ma le atua. Ese le ka ua le mea nga. Ke loa, pule a whea mi ele o kala ngoa. Oue sa ki kala ngoa I kai kai. Ioi, kala ngoa I kai kai. Nanga o lewa o wala mai le o langa whakai kai. O kei loa le lei. E se lor kai kai oki a ko ngaka a se kai kai ngor ainga e oki a ko ainga a se kai kai ngor le roku e oki a ko le roku a se kai kai ngor ngai supervisor fa fa ngaruenga e oki a ko o kai kai o wa palai kai kai o e ka ni si o wa palai lange ia le mea ngai kau pala ai o le mea lea mamone ma le atua mea ngai kau pala ai sea I le ai kangaka I o kangaka mamone ma le atua e le o whakasi mea ngai lue kongo loko e le o mea ngai whakasi kongo loko ioi e le o mea ngai whakasi kongo loko a le mangingo alkala Yesu e le aise se mwhainga ua ngoi le atua mamone au fia au ngoi mamone fai pisingisi kulok au fia au ngoi le tua fai le loku kupe na ngol mea le fa pongai o mea le anga uma o le a o ngai kongo le karisia e ke le ala ka kaukala le mea le na ngol me ka kiki ngai e makuai yo foro loko e fai mai o I no mai I na tau fa tua le tua ai fai mai I ale ai kupe le fai le mea le mea nga le kupu fai ngoroku e fai mai I fa kua le atua a o I le fai mai fa mo tupe fa tua le atua fa mo tupe ngai o fa kasi ale ku mamonge al kalanga ku spaia le ai se me va pena a no mangingo fai mai Yesu o kanga ka fa kua le ka fa ofua vai lo korkalo mai le mangele me nga ka fa kua ai se ala a fai warofa le atua le mangele ma lo korkalo fa fer la kanga ka faia fa fer kanga ka fa kusa fa fer e le fa ofuinga e le atua
fa mai le o kala Yesu a o ko fa kua singa fa kua kiki ya ke o ko fa o fuinga o ko ele atua io ese mal manga io lea o nga mutato e au ngangi aku la vale upole atua nanga o le mea sa mo Paulo mu ese fa mai nga ma ele nga la le upuwi nga ma ele nga maku e pe ki nga Paulo nga ma ele nga Paulo langa sa we ba ku kangaka e vai ko kangaka pe ya ele yango ma ele nga la Paulo inga ia manga langa mo ki ngoe Paulo nga mau ki ngoe Paulo mena nga lenga nga anu ka malo e mau ki ngoe o nga mai loa le lenga Paulo le lo fore tu e kia nga va ai ai ma la fa sa nga i ma Yesu ke lo menga le fu fa pe ka ko ka lo fa ya ka ko ai ala nga fa pe o le fa sa nga i ma Yesu o le va fa le lo ku fia ka usanga ai le fa sa nga i ma Yesu me la nga le ya se me ka o se nga wa i va nga le ma ai nga le kala ngoa ma ka kala le afionga le tua ai le fa sa nga i ma Yesu se mafukanga ma le tua na ma mere le kupu ka ko e le fa pe ka ko pra e musu e so fai kanga ke wo ese kanga ke lo a ma lie le lokor kanga ma ko ma lie le lokor kanga ke fa ya kusao la ngale upumongi nga fa sa loko o le upumongi nga ke fa sa loko kanga sa moa fa fe au o le upumongi nga fa sa loko kanga o ke fe ka o le upumongi o le upumongi nga ke fa sa loko la lo ngo le fa sa loko a kamor kanga e fo wa ilo nga ora ile lie ave un ile lie menga ka fa sa loko a la nga fa penga la nga fo ilo le ia le tua ele o ka kala o le upumongi ka uma ka kala le upumongi na nga upumongi fa sa roto o tangata ai fa tai le tua ne fiafi mo wale ava no fo i mota to e fa ma rosia ile upo le tua e mo i lava e lunga fo ya la lo ni so kai ya a ka ko le finga ile upo le tua ma ka ko wola i le fina ngalo le tua mai mau kai wa mai mau an kai ni ka ko ke o ilo ya nga wa ka lo mo pe mas fa ya ke o sa boa na wo ko sila fia le kala inga mal finga ngalo le tua ko loa ya ele ai ase lo ko fai e pule al ka la ko ia ai o lo fa kali mai le ola fa babau ma se o ni fa babau ele alu i le ola fa babau se ka fa afa ele alu fu se le ola fa babau se ka fa kio ele alu se ola fa babau se ka pa ye fa lo le fionga le tua ele alu le ola fa babau se ka fa kala se ka mui se ka fa penga ele alu le ola fa babau se ka fa penga e alu i le ola fa babau le ka ua fa saungia ele atua loko filemu sa wa le filemu e ma o ia nga ke sa vinga se fa fikauli nga ke le fa kupuinga se masenga se fe vai ya in kaka nga le atua ai ko kongole o le fa pop konga le fa ola ingol masima o ka nga le atua so se mea ai e so se mea ye ka o le atua ai lo le laku ko kongo fa ko ngala e kala ngoi mele anga makala ngoa kwa la muy ya kwa ya ma fai kio a kwa ya ole langa nga ele kongo la se kersiamo sa mo mala fa fo ya nga ka longo kwa ma se fa o ke le manga o le upule fai mai e vai ki le ala le ola fa ba ai va ke le ala i malaia ka ke manga o ia makuai ko keli ka o le ola fa ba nanga le kupu al kai minge va ia kwa ia wa makanga na o i fa maka mu upu e vai ki le ala le ola fa ba ai va kele le ala ya le malaia longo winga sole e makuai fa ke ka ko kalo le tua sa boa ya ele nga ka lorang fa nga pa loko lo sa u ya kuyai so ske siang o ferme orai orang ka karo le tua fo wa ile marosi man manguia ya sa boa
le poko ma ka ma o ainga ku lai mai se koa mangui ai Samoa ya a fai vo la ki ngale ku le fe vai vai ya yo Samoa la ya i ma la ko le lo le ku ai no ka pipelo fa mai fa ku le ku ni ai kofi vo Samoa ka haka ma ko sasa i Samoa ia ma le ula ai fa kai va ka ko kalo muska ko ku me ala ka ko ke siangu ka kalo mo le ku ka kalo mo le ku o ka ko ke milo ko i o ma milo la ki ngale atua la menga fai a ka ko fa pena ye le ai ma se ele fi ai le atua nga mea nka ko mai la nga ka ke la fi la lo la ka ka ke aku ilu mo le atua e vivi ia ku e pe alu e vivi ile atua ile aso sa ai le vivi ile alu fa ko ese acha kele me le ngasu ma fai vai aso ako ia ngaru role ia le ngale na fa ko ese ale me e male loko mangu mingumi le mo au ka su ele akua acha la kele me fai le vai aso ako kele me le anga ngale ma fa vai aso ako era mo ingi aku aso sa le kai fe kau ma o le akua fo ile valea o ngi fa ka ko me pe ka fa pele vanga le akua ile ma fai se singa fa pele le akua ka ko kangaka ka ko me nga faia ile kai nga na ka ko poko fa pele le nga faia ka ko awa i loa nga kele au se nga fai va so ko pa ko fa ko ese masala mo nga le vivi ia o le ska ko ma sang ia la ngole loku e ma ka vi ina ia so ele ma fa lo lo po le tua ia po ani pe na ia ma sang ia ya la ko le ku ko me ma sang ia ma ko lo ko vivi ia nga vivi ia le ai le se me o ia fa mai lo kala Timoteo le mo Timoteo fa le fa mai wole se fa ko io nga le alu lo mo vivi ai le se fa ko ia acha se la ngol pokala me lo pokala me le on me ale mo ke o mai lo ka ya a ka lo vinga ya mo lo vinga ya ai a fai fo wa le fi vi fa ka ya se mo vinga ko era ku ke e fai mai le upu ia nga la kurola ia le ku e mo fu ma ku ya ya no pe ya la fo ma ku le fo la o le se me se vai ya ai fa tai le tua sa mo le upu nga fa ma lo si mo ka ko se fi le li fa tu ile li fa malosi e fa tu ile tua fa malosi o ni ave un arguenga ngai fai fa sama ba un arguenga ngai un arguenga le ngai fai de loku ma me ave ai oi i de loku le ai fa ku ile tua ya fa ku ile tua ile ai se me fa le ko mo ka ko ya la fo se upo so nga la fo ia la fusa ko nga i mai va pe wo ki nga ka linga ma le ma nga ia ki nga ka linga ai ka va ai fa ka si ka fe do i le fa pa ai la nga ki nga ka linga if you va i si do le fa pa I'm ready wa sa i dia le fa pa ki ne ko fefe ki ne fefe ka ka la upu anga le upu le nga mai le tua a mai le tua le fa ma losi mo kangaka o le fefe le ko fefe a fa wo leva nga fa la loku mai leva nga ke siango ai le fa yan kala ngi si ake oi nga ke ni mo le le me yo la ngai mo sia o ko e fa kala ya ke o ko e u yan ka ai o ko e ma lama kia lo ko ola o le tua mo lo finga ngalo a va nge isiro lengi me fa pena nga pa war me nga relax me la fai thank you Lord for everything le ma nga ia ma fila ndo wa i ma me pena nga fa pe le fa mangu yanga le ku me nga ele proving le orang ke siamo ngi me arkingo no ele proving le orang ke siamo ngi ka ba ma nga ia mangi au fale ma nga ia mangi ko me ma nga ia fa ila solo ai me le proving nga le orang ke siamo e prove le orang ke siamo se vali ile upo le tua thank you Lord pa ftai lo mato tua ka ftai te mai le nei afiafi
e alu lau upu ma le ami o tonu o ai fo'i e whaalongolongo le poto whawhetai mātou te vi ia lau fio mātou te vi ia o Yesu o le li oe ma le whaaola o le mātou te mai to tasi o lau upu lea mātou te ola ai le ami o tonu mai a te oe ia whamanuia si o mātou atunu whamanuia ia Samoa si o mātou atunu sa uni Samoa i pālota ia talo ia me file mu o ai lava le li ie whaasino i ai le ao o ero mātou atua e wa aia si o mātou mālo o le nā lava le li ie mātou te talo ia maua Samoa le loto e tasi whiarofani haleluia a wai whaavae Samoa i le atua tu foi ma te i le anganga te o Satani le anganga le anga o Satani le anganga vai ai o Satani o le suafa mamalo o Yesu e fa pena ti nei ai me le anga Satani ai tu ina atu ya te o ese o matou atu no pele le ie ma le fa moe o e lava o matou o tua ia le nei tu la matou talo fa manuia e la tu umalava sa fa fufonga le ie ia o te ela fa manuia le mana lo nganga pa ia fa malu i fo le mana lo nganga pa ia i lunga ya te la to ia la tu maua le file mu mai ya te o elo matou tua o viu ese uma le matou por kalame le ie ia le ngata fo ilea o se matou e ka le sia tama le susunga i le tatai lo matou o tua ia fa pea fo i lau au whainga luenga pa ia lo matou o tua fa manuia atu ia te la to ia fa manuia fo i le ie so se tasi pa anga fo i nei por kalame ia le Christ Crucified Ministry fa manuia ia te la to le ie mo e la to le fia mo le ola fo mal malo se fo fa manuia fo yo mato a inga te tasi ia fa pe fo so mato atu nu ne yo mato ma wai ne Australia fa manuia fo so mato atu nu o New Zealand ia manisi atu nu o le lalolangi o ia yo mato tangata ia i la fa manuia le ie le ne ia fiafi te ma ia talia mai mato fa tai mo la upu lava mato te ola ai mai la upu ya te matou ma o ai ya te matou io matou wola ai le ie io matou fai aro finangalo ma io matou fa saunia o matou wola mo le ola e fa vavau fa tai Yesu amen ya fa tai nei a fiafi tatou por kalame ya li ia le tua fa tai fo i liu su ma tatou por kalame nei a fiafi ia fa manu ya tu le tua ya te o tou ia fa malu lua tu fo ia la se upu o sala ia se ngana o le tu sai ma la fa fonga i nei a fiafi ia o te manatu lava ia te o lava le fa mana longa mai i lo tatou o tua ai fa tai te le lava le tuni mai le tatou por kalami viewers uma tatou ia le ngate lea o atunu o lalai ia fa manuia le tua mai ia le fa malolonga le tua o no nei o lo pisi fa mai so se tua le lalani ia fa manuia tu le tua ia te o tou ia fa manuia tu foi le tua i le tatou ainga la sunga le tatai pasta ke mete ma le fa le tua ia emi ia fa pe fo le no faro ia le fa manuia le tua le sunga ma le fa tua ia whaftai le tua ua taunu watu ma le manuia le whainga malanga ia whamanuia foi le tua i lo sunga i saia ma le whalitua ia whapea le no whaaro i lalo i nai Melbourne ia fia ho i lo finangalo o tō mafuta ma le tātou tatai i wina wāwa mao ia ai puna lawa e tō te mwhai ona tō trai bifo i ai ia ai sunga la wao lance mal faltua ia after tele lava mo tato por kalame ia la sunga la wao ia fa manu ya tu le tua i la sunga mal faltua manu far ia male maftanga ia fa pe foi le sunga te akono ya fele ia mal faltua male maftanga i Samoa
whamanuia te le lava le atua, malo lava, whamalolosi, malo fo i le fia ma, au na fia mo le li, tātou e le ngumela, a kasi le karaka i liu mo le li, whai mei e awhe a ngenu i le langi, e pāki, ona o le tangata e toa tasi, ia e whaftai le atua maua lava le avanoa, whai le tātou avanoa, ina ia maua se vi inga o le atua, ia, o nisi tātou fufuanga, ia e vai fua i lunga le tātou peitsi, tātou pōkalame, ia, o le a tu atu ia ini fufuanga mo tātou, mo tātou pōkalame mo nei vai aso, ai whamanuia tele ale atua, ona suafo Yesu. Amen.